Пирӗн ентеш, паллӑ йӗлтӗрҫӗ, Олимп чемпионӗ, СССР тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ Владимир Воронков пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Владимир Петрович Комсомольски районӗнчи Чӑваш Тукай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Республикӑри спорта аталантарас тӗллевпе нумай ӗҫленӗ. Владимир Воронков тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенчен темиҫе хутчен те ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Ултӑ хутчен СССР чемпионӗ, эстафета чупӑвӗнче икӗ хутчен тӗнче чемпионӗ пулнӑ. Ҫулсем кайсан та спортран уйрӑлман. Чылай ҫул Владимир Воронков тренерте ӗҫленӗ. Йӗлтӗр спортне юратакансене хӑйӗн ытамне илнӗ. Ентешӗмӗре халалласа ҫулсерен Канаш хулинче йӗлтӗр ӑмӑртӑвӗ иртет. Вӑл ӑсталӑхне туптанӑ спорт шкулӗ ун ячӗпе хисепленет.